Rat atum along pen nelitum kenangji kopilo? Rat atum along pen nelitum kenangji kopilo, lapen nanglitum nelitum along pen kopilo kelong ke? La aphan peklar. Aphrang India Hemprek kehang ahut, India Hemprek kehang ahut, Subhash Chandra Bose abang pulo, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Nanglitum neliphan, nangli vi, nangli vi, nangli thik nangsi pinon, nanglitum aphan neli nangpajokpo pusi. Di, "तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा।" Lasonsi pu ke di, halaso nangkachesong lapu-an lo, akesung, ivi ithik nangsi chesong nangkok. Lasi rat aphan kehang ke nangtum vi thik pen nangchesong dunnon, nanglitum aphan ne areng kelok, British atum pen nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose ke pu. Pini arni, APHLC asong nelitum aphan avi athik ke nangkehang kali. Vi thik si pidun nang pule nangkehang kali. Akhi adat sok sang, abui abui apidunnon, tangka mahan apidunnon pule nangkehang kali. Ason topek khang nang ne, akenang ke somet. La nang dero dem la choklo. Lasi neli kemang ke Karbi arat atum, inglong atum la nang dero dem la un-e ma. Jo konat ne bang avi athik kehang, konsi bang der lo hini si pajok. Nelitum ke avi athik hanghe. La nang der atum thek chok. Mo election arni, pini APHLC asong aphan thangnat apitu thekthedetlo, neli ke der lo ke apharman ke la neli vote tak an ke ne der lo thekpo APHLC asong aphan. La na chok. La nang ke der lo theklo putangte, Karbi Anglong arat aphan ke nelitum pajok lagi. Labang ke, nangtum kelongji ason lahelo, itum asong pen ke. Lahelo. Lapen, komatne, der lo neli pajok ke, alam thepiklang, joklotlo, joklotlo, putangte kopi pilo long ke. Labang ke non der lo ritum sungkrung pathik pi pono, sungkrung pu abang ke nangli langnon. Boreng abasai, council sakuri putangte ladak ke, pharo isi a-post, pharo isi a-post langlo putangte, phokep abang ke ha Guwahati, Nagaon, Hojai ason aphan phokep pidet ansi, Karbi atum aphan nangli lang. Business, chojor cholam pu ke nangli lang-an paino ha Diphu hithi, Dongkamukam hithi, Jengkha hithi, Phelangpi hithi, pu, Dolamara hithi, pirthe konama Karbi Anglong ahithi kedo-an ke Karbi Karbangso inglong atum hithi phan dakpo, akulat phan dakpo. Pulote business along ta ave, sakuri along ta ave, business along ta ave, contract vangpo. Contract ta nangli crore phli, crore, crore. Penta aron pensi kikim. Rong asar atum ta jongsi aron pen arong charire ke alangli rong ke the ta the thekthe. Lapen ke ajahak atum ke karjui titi. Lasonsi arong cheprap jampo, anke arongso dokrei titi. Along pen ke don thom ta erong lo, along pen ke don ingkoi ta erong lo, along pen ke don vet ta erong lo, la nangkedo-i lason helo. Lapen hala aron keklem, aron ateng keklem, kachinidunde apot eson abang ke, lapen aron pen keklemde apot, lapen kachinidunde apot, aron kachinidunde apotsi aning kejangje do titi. Lapen apot ilitum arong ta the thekthe. Ilitum adet ta adang abang the-olo. Seta non ilitum cherai thekthedet la aron kethekthe pen apot. Pirthe aron, India adet aron lahelo dei. India adet kekim aron lahelo. Ador apak ta the-o, ador 325. Lake dukan bethe ta long, ninghok ta long labang ke. Bookstall along an mate nangtum nam longji labang ke. Jok ta namri pu pupelo. Seta itum Karbi Anglong aron abang ke lahelo, isi abang ke lalo, labang ke ador 325 lata. Lapu ta 325. La India adet chari, India adet charidetji aron ta 325. Karbi Anglong kachariji la election kapedoji abang aphan det abang ta 325. Lapen ke Karbi Anglong kachari aphan abang lale son thulelo, lata 445. Laso kitap dukan along pejor longle. Ha council alongsi dorkhasto pidamsi chonam dam nangji.